Pa loke ta 2023, na novèmber e proyekshon ta 4,5% kresementu nominal. Esaki awor, despues di data nobo, despues di análisis mas profundo, a resultá den un estimashon di 10,1%. Pues ainda un kresementu muchu, muchu mas positivo ku nos tabatin premirá na novèmber di aña pasá i ta hiba nos GDP na 107,3% kompará ku 2019, ku ta, mi ta kere, un sifra hopi positivo i esei ta, ja, ta mas tantu driven door di performance di turismo, tambe invershon privá i consumption, total consumption di nos pais. Mi elaborá un poko riba e sifra turístiko, pero esaki lo bai ta algu ku Minister di Turismo na su debido tempu lo bai duna mas informashon riba dje. Pa loke ta 2024, e estimashon ta ku kresementu nominal kompará ku 2023 lo ta 4,6%, ku lo signifiká un kresementu di 102,3% kompará ku 2019. Dus e sifranan ta ta positivo. Ora ku nos wak e grandesa, e grandura di nos, e grandura di nos ekonomia pa 2023, e estimashon ta ku esaki lo yega na 6,5 bion florin i pa 2024 na 6,8 bion florin. Si nos pone den konteksto, den, pa aña 2022, e bo ta kompará kada aña ku otro i e kresementu nominal kuné. Nos ta ku ekonomia ta rekuperando, mi ta kere ta un desaroyo positivo i e sifranan aki nos ta demostrá esei tambe. Ora bo wak, ja, ekonomia ta, nos ta midi den GDP, dus Gross Domestic Product, pero tambe nos ta monitor kontinuamente e sifra di inflashon. Ora nos ta papia di kosto di bida, ora nos ta skucha diskushon di prensa, di medio di komunikashon, di parlamento, kosto di bida ta ja, un tópiko importante ku ta regardá nos tur i tin preokupashon tambe di gobièrnu di Aruba i ta desaroyo ku nos ta monitor kontinuamente i, por ehèmpel, awor ku nos ta konstatá tambe ku e desaroyo di inflashon tambe ta bahando, e inflashon ta bahando. Nos ta pa 2023, e estimashon ta ku inflashon ta na 4,4% i pa 2024 na 3,2%.